Mae gweithio ar Prentisiaeth yr Urdd yn cyfle gwych i unrhyw un sydd eisiau gweithio yn y byd chwaraeon trwy gyfrwng Cymraeg. Dwi byth am cael profiad yma trwy system arall neu drwy mynd i prifysgol yn Manni. Dwi wedi cael Sian Owen, dwi'n gweithio yn Glanllyn a dwi ar ail flwyddyn Cynllun Apprentice. Enw fi di Emma Davies, fi di swydd o gweithgareddau Adran Chwaraeon yr Urdd yn Llanelli. Rho ddalaw ydw i, fi di Prentice chwaraeon yn Ynys Môn a dwi ar yn ail flwyddyn. Enw fi yw Lauren Richards, fi'n Prentice chwaraeon yr Urdd yn ardal Pen y Bont a fi newydd cychwyn fy ail blwyddyn. Fi'n dwlu ar wneud chwaraeon fi wastad wedi. Pan o'n i'n wneud lefelau A fi yn ysgol Llangynnoed, nes i ceisio am prifysgol i wneud cwrs chwaraeon. O'n i ddim rili'n siŵr be o'n i moyn wneud yn union. Hefyd oedd y ffaith o cael llawer o dyled ar ôl prifysgol oedd o'n bach yn daunting. So, unwaith o'n i wedi weld hysbyseb am Prentice chwaraeon, o'n i'n meddwl am ceisio amdano fe. Ar ôl i fi cael y gweld, nes i sylweddoli mae fe'n cyfle rili dda i gweithio, derbyn profiadau stuff yn y byd. Mae'r Prentisiaeth lle chi'n gweithio a dysgu'r un pryd trwy gyfrwng y Cymraeg a datblygu sgiliau hunan chi a sgiliau chwaraeon plant ysgolion gynradd. Dwi'n mynd i fewn allan o ysgolion cynradd a uwchradd yn gwneud sesiynau chwaraeon, felly byddai mewn ysgol o 9 yn bore tan 12, wedyn yn gwneud clwb cinio ac yna clwb ar ôl ysgol ac yna clwb cymunedol. Chi'n cael gwneud pêl-droed, athleta, rygbi, pêl-rwyd, hoci. So beth bynnag ydych chi eisiau gwneud, fyddwch chi'n gwneud. Rhai pobl yn gwneud yr hyfforddiant yma yn ysgolion, ond dwi'n gwneud o'n Glanllyn, felly mae'n golygu dwi'n byw hefo ffrindiau fi. Dwi'n byw yn Bala hefo'r 2 person dwi wedi dod trwy'r system hefo. A dyn ni'n gallu mynd allan a ceifadu ac dringo efo'n gilydd. Yn blwyddyn cyntaf fi, nes i ddod yma ac o'n i heb gyda llawer o profiad yn yr awr agored. Gan ni cael ei ddysgu sut i hyfforddi plant o pob oedrannau, o gallu'n wahanol, oedolion hefyd. Mae'n rhoi profiad o sut i fynd ar y llyn, sut i ddefnyddio cychod wahanol, sut i wneud popeth yn ddiogel ac yn wych. Dwi wedi gwneud y blwyddyn cyntaf, so dwi'n gwneud MVQ lefel 2. So da chi'n cael cymhwyster ar diwedd hwnna. Dwi ar ail flwyddyn nhw yn gwneud o lefel 3 yn datblygu chwaraeon. So mae hwnna'n gallu helpu fi fynd i brifysgol. Ar hyn o bryd fi newydd cychwyn fy ail flwyddyn dy'r Prentice. Blwyddyn yma fi'n mynd i canolbwyntio ar datblygu chwaraeon a mynd mewn i fwy o dwfnder dy hwnna. Yn bersonol, dwi'n mwynhau'r ail flwyddyn lot fwy, o'n i'n meddwl sy'n amhosib, cos nes i mwynhau flwyddyn cyntaf gymaint. Mae'n trwy'n teimlo'n fwy naturiol, da chi'n gwybod yn union beth da chi'n neud, a da chi'n cael yr rhyddid i wneud fwy o bethau. Dwi'n gwneud lot fwy o clybiau, lot fwy o bethau fwy annibynnol ar ben eich hunan. Ond hefyd, da chi dal yn cael y cymorth gan y rheolwr. Gorffenesi'r Prentisiaeth diwedd haf diwetha, a ni'n ffodus iawn i cael swydd o gweithgareddau yn Llanelli. Mae yna 1 neu 2 apprentice llynedd wedi cael swydd blwyddyn yma, so sy'n ni wrth y modd cael swydd llawn amser efo'r Urdd. Fi llawer fwy hyderus nawr fod fi wedi cael y cyfle yma efo'r Prentice yr Urdd. Cyn i fi ddechrau ni bach fel fi ddim yn siŵr be o'n i moyn wneud, so nawr fi wedi cael cyfle yma a cymwysterau yma a'r profiad yma. Fi'n gwybod fod fi llawer fwy hyderus yn aros mlaen, unai os fi'n aros mlaen a cael swydd efo'r Urdd, neu fi'n chwilio am swydd arall, fi'n gwybod be fi'n gallu wneud. Dwi eisiau falle joinio'r byddin neu fynd trefeilio. Mae'r profiad yma wedi gwneud fi'n fwy hyderus, fwy annibynnol sy'n golygu fi'n gallu mynd allan a gwneud pethau ar ben fy hun. Peth gorau am y cynllun yma jyst y profiadau dwi wedi cael. Dwi ddim yn gorfod talu am cwrsiau, dwi'n cael yn talu i wneud y cwrsiau yma. Dwi'n cael talu pob diwrnod i jyst gweithio yn yr awr agored yn gwneud gyd o'r gweithgareddau yma. Edrych nôl nes i mwynhau yr ochr gweithio 'dy'r plant a datblygu sgiliau'r plant, ond ar yr un tro datblygu Cymraeg y plant fyd a gweithio trwy gyfrwng y Cymraeg. Yr cyfle dwi wedi cael, yr cymhwysterau dwi wedi cael, mae'n rhoi fi ar blaen pobl sydd wedi bod yn y brifysgol oherwydd mae gennyn nhw cymhwyster yr ysgol, mae gennyn fi cymhwysterau mewn amryw o chwaraeon, amryw o bethau wahanol, a gennyn fi brofiad o gweithio efo plant, gweithio efo oedolion, gweithio mewn cystadlaethau cenedlaethol. Mae fe'n agor eisiau gymryd drwsau i'ch chi yn y dyfodol. Mae o'n brilliant. Mae cyfle jyst anhygoel dy'r Urdd. Mae'r cynllun yn cael ei gynnig ar hyd a lled Cymru, ac mae'r Urdd yn edrych am unigolion ac ardaloedd newydd.